Hai guys, aku lagi sakit guys. Jadi suara aku bukan kayak gini guys. Jadi ini aku punya obat ya guys. Obatku kayak gini guys. Obat belakangnya sama. Ini depan belakang. Nggak kelihatan, deketin lagi. Oke, ini atasnya guys. Dalamnya ini guys, sama ini gambarnya. Ini nggak ada sendoknya ya guys. Ini atasnya, ini sendoknya guys. Masuk ke adikku guys obat nih. Sayang sekali guys. Kita aja guys, lejang sama benakku guys. Oke guys, bawahnya juga aku lupa namanya bawahnya. Halal guys. Ini rasanya strawberry, jadi warnanya pink guys. Nih nggak bisa dibaca tulisannya. Haha. Ini halal guys. Ada cinta di sini guys. Haha. So guys, jadi selak banget soal aku guys. Oke guys, mungkin sini aja videonya guys. Dadah, bye bye.